Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, bi uvlanr-eu laer tserdov taq-euq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Kali-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov taq-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-eu lafkhoer sheuqur laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Kalizaq-eu daefzir-aq, Kali-euq lafkhoer aqdui ghaqler-euq gar yawdaef daef-eu ma. Heu-aq, aqdui za-eu gharduq laejae-eu maqloq-a. Aerkhawf, aqdui-euq pyeufma. Aqdui sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-awr, yawqha-euq daefzir-anr bi uvlanr-eu laer mae. Aqjox-aer law khawfni, yawqghaq navluf heu-anr siqnya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nawr sanqpaq hawr-eu pirma uvlanr-eu lof-aer nuinoeq nuima ya lavpar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoer-aq, nawr aqdir pyeuf-eu jeq mae. Nawr uvlanr-eu baoq anr-eu mae. Sanqpaq uvlanr-eu-aq, aqyawfmaf maqtanq shar-a. Aerkhawf, baoq zmq-eu mae. Heu-aq, iqnan nawr yasiq nya-eu jeq pyeufmae. Nawr muiqlar sanrlar-eu laer taqlaejae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq, Yeqsur Kali naeq-aer jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Teumirnae, nawr mr-eu shar-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Uqshoe aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr tiqpov parhaw-awq. Aerkhawf, nawmaf-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jeq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-eu lafkhoer sheuqur laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer nae kurtaq-euq lof-aer maqdaef ni awdzaeq-eu tiv-anr daefluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf nuima nuinoeq maq lavpar-euq mirnae mae. Aqyawfmaf aqsurghaq pyeufle laer maqsiq nya-eu mirnae mae. Tsawrhaqzaq-eu hawkhaeq-anr nae taef-aer haw-awr, maqpyeufler nya-eu dawq taef-aer ngaeqluf-eu mae. Yawshaef khanqsaer baoq hawr-eu uvlanr-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Yawduq baw-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu dawq-aq, baoq anr-eu mae. Dawqtsov sanqbof deuvma 8 deuvzaq 4 lafkhoer, Sanqpaq-eu dawq-aq, baoq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoernar, Lormav deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafsawq za-euq tsawrhaq-aq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr daef-eu jeq lafkhoer uvlanr taef-a laer aertaq-euq mae. Nymq-mr heu nawq-eu daefzir lafkhoer maqpyeuflar-eu siq ngeur nar-aq, iqnan nae lavpar-awr danqbae dav-awr nae ngaeq-awq. Kali-euq lafkhoer ngar-aq sanqpaq hawr-eu pirma ma. Ngar uvlanr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngar-aq, mq-eu khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-euq dawrtsaq-eu jeq byahaw naeq-eu ghaq ma. Heu-aq, nawq-eu jeqbir mae. Heu-aq, Kali-euq lafkhoer nawq-eu daefzir mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-eu daefzir bi ghaqler-awr bi uvlanr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, Sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-awr, yawqha-euq daefzir-anr bi uvlanr-awr, Miqyaer-euq byankuf-eu jeq bibya haw-eu laer bijawr-euq mae. Ngamaf-eu dawq-aq, baoq anr-eu mae. Ngamaf aqmyanluf baoq heu-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf yawdaef daef-eu gharduq baoq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer nawq-anr bi uvlanr-eu laer tserdov taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-awr, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq-aq maqtanq shar-a. Aerkhawf, aqyawf-euq aryaq baoq zmq-awr nae uvlanr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoerlof-aer durni, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr yawqha-euq daefzir-anr bi uvlanr-eu laer baoq bifnaeq taq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq-eu daefzir-aq, ghaqler-euq lafkhoer, yawmuiq jawrshar dov-eu lafkhoer, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu lafkhoer yawdaef daefluf-eu ma. Heu-aq, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-euq muiqdui dui-eu lafshawq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav yawshawr saflar-anr nae oe-euq nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.